Cittadine e cittadini di Bologna, amiche e amici, compagne e compagni, buonasera. Η σημερινή σας παρουσία με τις σημαίες, τις κόκκινες σημαίες της άλλης Ευρώπης είναι πράγματι συγκινητική. Γιατί σήμερα εσείς ξαναδίνετε στη κεντρική πλατεία της Μπολόνια το κόκκινο χρώμα που της ανήκει. Ξαναδίνουμε το κόκκινο χρώμα στην πλατεία όπου έχει μιλήσει ο Παλμύρο Τολιάτη και ο Ενρίκο Μπερλιγκουέρ. La vostra presenza oggi con le bandiere rosse dell'altra Europa è davvero commovente nella piazza centrale di Bologna, perché ridiamo oggi a Bologna il suo colore rosso. Ridiamo il colore rosso alla piazza da cui hanno parlato Palmiro Togliatti ed Enrico Berlinguer. Είμαστε σήμερα μαζί εδώ, στα τελευταία κρίσιμα 24 ώρα, πριν από την Κυριακή των μεγάλων επιλογών. Των μεγάλων επιλογών για την Ευρώπη που ζούμε, για το μέλλον το δικό μας και το μέλλον των παιδιών μας, για να τερματίσουμε amessos τη λιτότητα και να ξανακερδίσουμε τη δημοκρατία στην Ευρώπη. Oggi siamo qui, gli ultimi giorni prima della domenica delle grandi scelte per l'Europa che stiamo vivendo, per il futuro nostro e dei nostri figli, per porre fine subito all'austerità e riconquistare la democrazia. Αυτήν την Κυριακή ψηφίζουμε την άλλη Ευρώπη. Την δυναμώνουμε όσο πιο πολύ γίνεται, για να δυναμώσει η Ιταλία το μήνυμα της ελπίδας και της αλλαγής και να ακουστεί αυτό το μήνυμα σε όλη την Ευρώπη. Questa domenica votiamo per l'altra Europa, per rafforzarla il più possibile, perché l'Italia rafforzi il messaggio della speranza e del cambiamento, perché si senta in tutta Europa. Μήνυμα ελπίδας που πρώτη το έστειλε χθες η Αττική και η Αθήνα στις αυτοδιοικητικές εκλογές στην Ελλάδα. Μήνυμα αλλαγής που θα στείλει ο ελληνικός λαός την άλλη Κυριακή, κάνοντας τον ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα στην Ελλάδα. Μήνυμα αξιοπρέπειας και συλλογικής αυτοπεποίθησης για λογαριασμό όλων των λαών της Ευρώπης που υποφέρουν από τα προγράμματα της λιτότητας. Un messaggio di speranza che per prima ha mandato ieri la Grecia con le elezioni comunali e regionali. Nella regione più grande del paese e nella capitale. Un messaggio di cambiamento che manderà la Grecia la prossima domenica con le elezioni europee in cui Syriza sarà il primo partito e sarà un messaggio forte e fragoroso, un messaggio di dignità e di rispetto di noi stessi per conto di tutti i popoli dell'Europa che soffrono per i programmi di austerità. Γιατί σε όλη την Ευρώπη η αριστερά έχει στόχο να ενώσει τους πολίτες που διαιρούν οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Να ενώσει όλους τους πολίτες που βιώνουν τις καταστροφικές πολιτικές της λιτότητας, που βιώνουν την ανεργία, την κοινωνική κρίση και τη φτώχεια. Να ενώσει τον κόσμο της εργασίας και του πολιτισμού σε όλη την Ευρώπη. Perché in tutta Europa la sinistra unisce i popoli che i governi neoliberisti invece dividono. Unisce tutti i cittadini
che vivono le conseguenze distruttive dell'austerità, che vivono la disoccupazione, la crisi sociale e la povertà. La sinistra unisce il popolo del lavoro e della cultura in tutta Europa. Η άλλη Ευρώπη, αλλά και η Ευρωπαϊκή Αριστερά, που με τίμησε με την υποψηφιότητά μου για την Προεδρία της Κομισιόν, συμμεριζόμαστε τις προτάσεις και τις αγωνίες, τις ελπίδες που κατέγραψαν οι διανοούμενοι αυτής της χώρας στην ανοιχτή επιστολή τους για την στήριξη της υποψηφιότητάς μου. Για μια ευρωπαϊκή πολιτική για τον πολιτισμό που θα βασίζεται στον πλούτο, στον πλουραλισμό και στην διαφορετικότητα των πολιτισμικών αφηγήσεων αυτής της Υπήρου. Για μια Ευρώπη που θα αντιμετωπίζει τη γνώση, την έρευνα και τον πολιτισμό ως δημόσια αγαθά και αναφέρετα δικαιώματα. L'altra Europa, ma anche la sinistra europea che mi ha onorato con la candidatura per la presidenza della Commissione europea, condividono le proposte, le speranze e le attese che hanno registrato i tanti intellettuali del vostro Paese con la lettera aperta con cui sostengono la mia candidatura, del vostro Paese e non solo, per una politica europea per la cultura che si basi sulla ricchezza, sul pluralismo e sulla diversità della narrazione culturale europea, per un'Europa che affronterà la conoscenza, la ricerca e la cultura come un bene comune e un diritto inalienabile. Καλούμε λοιπόν σήμερα εδώ, από την κεντρική πλατεία της Μπολόνια, κάθε Ιταλό και κάθε Ιταλίδα σε πανστρατιά, γιατί στις ευρωεκλογές αυτές ψηφίζουμε για τη ζωή μας. Παίρνουμε το μέλλον στα χέρια μας, γιατί ο συσχετισμός πολιτικών δυνάμεων που θα διαμορφωθεί από την ψήφο μας θα καθορίσει τη ζωή μας για πολλά χρόνια. Da questa piazza di Bologna, chiamiamo alla mobilitazione democratica generale ogni cittadino europeo, ogni italiano, ogni italiana, una mobilitazione per la democrazia e il cambiamento con l'altra Europa, perché in queste elezioni di domenica votiamo per la nostra vita, prendiamo il futuro nelle nostre mani, perché l'equilibrio delle forze politiche che verrà a crearsi col nostro voto determinerà la nostra vita per molti anni. Αυτή την Κυριακή έχουμε μια μοναδική ευκαιρία στα χέρια μας και σας καλώ να μην την αφήσουμε να πάει χαμένη. Ιδάλλως η λιτότητα από πείραμα θα γίνει καθεστώς στην Ευρώπη και η δημοκρατία από ιστορική κατάκτηση θα γίνει πειραματόζωο. Abbiamo un'unica occasione questa domenica e vi chiedo di non sprecarla, perché se no l'austerità da un esperimento diventerà regime e la democrazia da una conquista storica diventerà una cavia. Τις τελευταίες μέρες παρακολουθούμε από τον διεθνή τύπο το παρασκήνιο του Οκτώβρη το 2011 στη σύσκεψη των Κανών και τις παρασκηνιακές διαβουλεύσεις, εκεί όπου συμμετείχαν ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο κύριος Μπαρόζο, αλλά και ο πρόεδρος του Eurogroup τότε, ο κύριος Γιούγκερ και υποψήφιος με τη δεξιά, την ευρωπαϊκή δεξιά για την Προεδρία της Κομισιόν. Dalla stampa internazionale ed europea, ma anche dal libro del ex ministro americano dell'economia, veniamo a sapere degli incontri dietro le quinte tenutisi a Cannes nell'ottobre del 2011 nel vertice europeo, alla presenza e con la partecipazione del Presidente della Commissione Barroso, ma anche del Presidente dell'Eurogruppo, del signor Juncker, che oggi è candidato con la destra, col Partito Popolare Europeo per la Presidenza della Commissione. Και μαθαίνουμε από το διεθνή τύπο την προσπάθεια που έκαναν παρασκηνιακά και πέτυχαν να αντικαταστήσουν εκλεγμένες κυβερνήσεις στην Ελλάδα και στην Ιταλία με τεχνοκράτες, τραπεζίτες, πιστούς στην πολιτική της λιτότητας. Και ενώ την περασμένη Πέμπτη στο ευρωπαϊκό debate ρώτησα τον κύριο Γιούγκερ, ο ίδιος δεν θέλησε να μου απαντήσει.
προτίμησε τη σιωπή του ενόχου. E quello che volevano fare sono riusciti a fare, purtroppo, è di sostituire dei governi democraticamente eletti, quali questi fossero in Italia e in Grecia, con tecnocrati non eletti, banchieri fedeli all'austerità. E mentre giovedì scorso, al dibattito organizzato dall'Eurovisione al Parlamento europeo, è stata data l'occasione al signor Juncker di spiegare la sua posizione, lui ha scelto il silenzio colpevole, non l'ha fatto. Και σας ρωτώ όλες και όλους, αυτήν την Ευρώπη θέλουμε, αυτήν την πολιτική και αυτούς τους πολιτικούς θα εγκρίνουμε με την ψήφο μας την Κυριακή που έρχεται. E vi domando tutti, è questa l'Europa che vogliamo? Questa politica e questi politici andremo ad approvare col nostro voto nei seggi la prossima domenica? Θα πούμε λοιπόν αυτή την Κυριακή ναι στην Ευρώπη του Μακιαβέλη ή θα πούμε ένα μεγάλο ναι στην Ευρώπη του διαφωτισμού, στην Ευρώπη του Γκράμψη, στην Ευρώπη των μεγάλων κατακτήσεων και παραδόσεων των λαϊκών κινημάτων? Questa domenica diremo sì all'Europa di Machiavelli o diremo un grande sì all'Europa dell'illuminismo e di Gramsci, all'Europa dei movimenti popolari e delle grandi conquiste? Θα πούμε ναι όπως μας ζητούν να κάνουμε, όπως ζητούν σε εσάς εδώ στους Ιταλούς να κάνετε οι κύριοι Μπερλουσκόνη και Ρέντζι, να πείτε ναι στην Ευρώπη των πολλαπλών διαιρέσεων και ανισοτήτων, στην Ευρώπη του χάσματος βορρά και νότου, στην Ευρώπη που τροφοδοτεί τον ευρωσκεπτικισμό και την άκρα δεξιά, ή με την ψήφο σας θα πείτε ναι στην άλλη Ευρώπη, θα πείτε ναι στην Ευρώπη της δημοκρατίας, της κοινωνικής συνοχής και της αλληλεγγύης? Diremo sì forse all'Europa che vuole il signor Renzi o il signor Berlusconi, come vi chiedono, delle divisioni e delle differenze, all'Europa della differenza nord-sud, all'Europa che nutre l'euroscetticismo e l'estrema destra? O con il vostro voto all'altra Europa diremo di sì a un'Europa della democrazia, della coesione e della solidarietà fra i suoi popoli? Πολίτες της Μπολόνια, στο ξεκάθαρο δίλημμα αυτής της κάλπης, που είναι ναι ή όχι στη λιτότητα, στο ξεκάθαρο αυτό διακύβευμα των εκλογών, με ποια Ευρώπη, την Ευρώπη της Δημοκρατίας ή της κυρίας Μέρκελ, η μόνη απάντηση που το σύστημα φοβάται, η μόνη απάντηση που το ευρωπαϊκό κατεστημένο φοβάται, είναι αυτή της πραγματικής αριστεράς. Της πραγματικής αριστεράς, όχι της αριστεράς του κυρίου Ρέντζι, που υπόσχεται πριν τις εκλογές, αλλά μετά είναι σίγουρο ότι θα πέσει στην αγκαλιά της κυρίας Μέρκελ και του κυρίου Μπερλουσκόνη. Amiche e amici, compagni e compagni, nel chiaro dilemma delle urne, sì o no all'austerità, nella grande portata delle elezioni e nella domanda con quale Europa, della democrazia o della signora Merkel, bisogna rispondere. L'unica risposta di cui ha paura la Merkel, l'unica risposta di cui ha paura l'establishment ultraliberale è la risposta della sinistra europea, della vera sinistra, non quella di Renzi che voleva ricontrattare il fiscal compact e non l'ha fatto, non quella di Renzi che è pronto dopo le elezioni a ricadere nell'abbraccio di Berlusconi e della Merkel. Γιατί αυτή η απάντηση της άλλης Ευρώπης, η απάντηση της δικής μας αριστεράς, δεν είναι μόνο ριζοσπαστική, είναι και συγκροτημένη, είναι και ρεαλιστική. Δημιουργεί συμμαχίες στην Ευρώπη και αναγνωρίζει την Ευρώπη ως το καθοριστικό πεδίο της ταξικής και πολιτικής πάλης. Perché la nostra risposta non è solamente radicale, è organizzata, realistica ed alternativa, con una politica determinata che crea alleanze e riconosce l'Europa come il terreno di lotta determinante appunto per la lotta di classe e politica. Αυτή λοιπόν είναι η επικίνδυνη
για το σύστημα απάντηση. Όχι η απάντηση της άγονης διαμαρτυρίας, όπως του Πέπε Γκρίλο, που έχει υιοθετήσει την ακίνδυνη πολιτική των email της διαμαρτυρίας χωρίς να προτείνει κάτι συγκεκριμένο, ρεαλιστικό, εναλλακτικό για την Ευρώπη. Questa è la risposta pericolosa per il sistema, non quella della protesta arida, come quella di Beppe Grillo, che ha adottato la politica inoffensiva delle proteste attraverso email, senza proporre qualcosa di concreto, di reale per l'Europa. Πολίτες της Μπολόνια όμως πρέπει να προσέξουμε πολύ, διότι στην Ευρώπη αναδύεται ένα φάντασμα που όλοι πιστεύαμε ότι είναι θαμμένο στα βάθη της ιστορίας, όμως τώρα με τις αντιλαϊκές πολιτικές της λιτότητας ξανααναδύεται. Είναι το φάντασμα του φασισμού, του νεοναζισμού, του ρατσισμού και της ξενοφοβίας. Dobbiamo stare molto attenti perché in questa Europa si sta ripalesando un fantasma che pensavamo non sarebbe mai più tornato, purtroppo grazie alle politiche di austerità. Si tratta del fantasma del fascismo, del neonazismo, del razzismo e delle politiche xenofobiche. Όμως, στην Ελλάδα και στην Ιταλία, χώρες με εκατόμβες θυμάτων των Ναζί, δεν ξεχνάμε ότι κάποιους από τους νεοφασίστες δολοφόνους του σιδηροδρομικού σταθμού της Μπολόνια τους είχε εκπαιδεύσει η Χούντα των συνταγματαρχών στην Ελλάδα, όπως δεν ξεχνάμε τη μεγάλη ενωτική, ηρωική, αντιφασιστική απάντηση που έδωσε η πόλη σας, η Μπολόνια. Ma in Grecia e in Italia, in paesi con ecatombi di morti a causa dei nazisti, non dimentichiamo neanche certi assassini, criminali, neofascisti che sono responsabili della strage della stazione ferroviaria di Bologna, i quali erano stati addestrati dalla giunta dei colonnelli in Grecia. Come non dimentichiamo anche la grande risposta unitaria antifascista che è stata data dalla vostra città. Από αυτή εδώ την πόλη, λοιπόν, την ιστορική πόλη, απαντάμε όλοι μαζί ξανά σε όλους όσοι αγνοούν ή προσποιούνται ότι αγνοούν την ευρωπαϊκή ιστορία. Στη δημοκρατική Ευρώπη δεν υπάρχει κανένας χώρος για τη Χρυσή Αυγή, τη Φόρτσα Νουόβα ή την Γκάζα Πάουντ. Δεν υπάρχει χώρος στην Ευρώπη των λαών για το φασισμό. Da questa città rispondiamo a tutti i quali ignorano o fanno finta, meglio, di ignorare la storia europea. Nell'Europa democratica non c'è nessuno spazio per Alba Dorata, per Forza Nuova o Casa Pound. Non esiste nessuno spazio per il fascismo. Πολίτες της Μπολόνια, φίλες και φίλοι, πριν έρθω στην πόλη σας, επισκέφθηκα το Τωρίνο και το Μιλάνο. Το Τωρίνο δεν είναι πια η εργατούπολη της Fiat, αλλά είναι η πόλη της ανεργίας και του πρεκαριάτου. Amiche e amici di Bologna, prima di venire nella vostra città oggi ho visitato anche Torino e Milano. Torino non è più la città operaia della Fiat, ma è la città della disoccupazione e del precariato. Η Fiat μετακόμισε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στη Βρετανία, την Ολλανδία, φιλοδοξώντας να μετατρέψει σε σύγχρονους σκλάβους τους εργαζόμενους που απασχολεί. Όπου όμως υπάρχει ένας Μαρκιόνε και μια Electrolux, θα υπάρχει και μία Fiat.
La Fiat si è trasferita negli Stati Uniti, in Gran Bretagna e in Olanda, sperando di trasformare in schiavi contemporanei i suoi lavoratori. Dove però c'è un Marchionne e una Electrolux, esisterà, ci sarà anche la FIOM. Και θέλω σήμερα να σας ρωτήσω, ποια είναι λοιπόν η μακρόπνοη πολιτική της κυβέρνησης Ρέντσι για την απασχόληση. Μήπως είναι το πρεκαριάτο ως μόνιμη μορφή εργασίας και προοπτική ζωής για τις επόμενες γενιές? Αυτή είναι η λύση όταν η ανεργία καλπάζει στις χώρες μας και έχει φτάσει σχεδόν στο 50 και 60% στους νέους ανθρώπους? E quindi vi voglio domandare qual è la risposta politica di lunga visione del governo Renzi per quanto riguarda l'occupazione. Forse, probabilmente non è che il precariato o come forma stabile di lavoro e prospettiva di vita per le prossime generazioni, è questa la soluzione quando la disoccupazione galoppa e tra i giovani arriva al 40, 50, 60%? Και ποια είναι η απάντηση που δίνει η ευρωπαϊκή ηγεσία στο μεγάλο κίνδυνο για την Ευρώπη, που βλέπει για πρώτη φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ότι οι νέες γενιές θα ζήσουν χειρότερα από ό,τι οι προηγούμενες? Ποια είναι η απάντηση ευρωπαϊκή στην ανεργία? Μήπως τα περιβόητα προγράμματα των 6 δισεκατομμυρίων ευρώ στο 2020, ενώ για να σώσουν τις χρεοκοπημένες τράπεζες έχουν δώσει πάνω από 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ σε ρευστό και σε εγγυήσεις? Αυτή είναι η απάντηση για την ανεργία? E qual è la risposta dell'Europa e del governo Renzi per quel che riguarda appunto la disoccupazione? Qual è la risposta? Forse nel momento in cui sappiamo che una generazione vivrà assolutamente peggio di quella dei suoi genitori, la risposta sono solamente i 6 miliardi dati per l'occupazione fino al 2020, mentre è stato dato 1,5 triliardi di euro per salvare le banche in Europa? Μας ρωτάνε όμως πολλοί, υπάρχει εναλλακτική λύση για την Ευρώπη? Υπάρχει εναλλακτική λύση στην κρίση από το φάρμακο της λιτότητας? Πριν απ' όλα θέλω να σας πω ότι η λιτότητα δεν είναι το φάρμακο για την κρίση. Η λιτότητα είναι το φάρμακο που έκανε τον ασθενή χειρότερα από ό,τι η ίδια η ασθένεια. Γιατί η λιτότητα δεν είναι μέσο για έξοδο από την κρίση. Η λιτότητα είναι αυτός σκοπός για να κερδίσουν περισσότερα οι πολυεθνικές και οι τράπεζες, για να κερδοσκοπήσουν εις βάρος της μεσαίας τάξης και της εργατικής τάξης. Innanzitutto vi voglio dire che l'austerità non è il farmaco, la medicina per la crisi, è solamente l'obiettivo per far guadagnare le banche ancora di più e far impoverire ancora di più la classe media. Molti domandano: c'è una soluzione alternativa per questa Europa per uscire dalla crisi? Noi ovviamente pensiamo che ci sia. Και η εναλλακτική λύση λοιπόν ποια είναι? Η εναλλακτική λύση, η ευρωπαϊκή εναλλακτική λύση είναι ένα ευρωπαϊκό New Deal. Μια ευρωπαϊκή χρηματοδότηση για μεγάλης κλίμακας επενδύσεις στην παιδεία, την έρευνα, την τεχνολογία, το περιβάλλον, την κοινωνική οικονομία. Ένα ευρωπαϊκό New Deal, άμεσος απεγκλωβισμός από τη λιτότητα, ευρωπαϊκή διάσκεψη για το χρέος, ώστε να διαγραφεί μεγάλο μέρος του, και βεβαίως αυτές είναι οι προϋποθέσεις για να βαδίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στο δρόμο της ισόρροπης ανάπτυξης, της προόδου και της προκοπής. E la soluzione appunto è un New Deal europeo, con un finanziamento europeo di vasta scala per investimenti, istruzione, ricerca, tecnologia, ambiente, economia sociale, reti e infrastrutture. Un New Deal europeo per liberarsi subito dall'austerità, una conferenza europea sul debito
per tagliare una gran parte del debito, per cancellare una gran parte. Sono le tre condizioni perché l'Unione Europea possa camminare sulla strada dello sviluppo bilanciato e sostenibile. Αυτός είναι ο δρόμος της ανάπτυξης, αυτός είναι ο δρόμος της αλληλεγγύης, της κοινωνικής συνοχής, αυτός είναι ο δρόμος της άλλης Ευρώπης. Μόνο που για να τον βαδίσουμε αυτόν τον δρόμο χρειάζεται να έρθουμε σε σύγκρουση με αυτούς που υλοποιούν τα συμφέροντα της τραπεζοκρατίας στην Ευρώπη. Με αυτούς που θέλουν να οικοδομήσουν μια γερμανική Ευρώπη απέναντι στην Ευρώπη των λαών. E questo appunto è la strada dello sviluppo, è la strada della solidarietà e della coesione sociale, la strada dell'altra Europa, è la strada della sinistra europea, però per poter arrivare a questa strada dobbiamo scontrarci con chi difende le banche e vuole un'Europa tedesca. Συντρόφισσες και σύντροφοι, πολίτες της Μπολόνια, η Ευρώπη είναι σε μια κρίσιμη καμπή. Ή θα τερματιστεί τώρα η λιτότητα και θα ξανακερδίσουμε τη δημοκρατία, ή θα συνεχίσουμε για πολλά χρόνια με λιτότητα, ανεργία και αυταρχισμό. Ή θα γίνει πραγματικότητα η άλλη Ευρώπη, ή η Ευρώπη θα μετασχηματιστεί σε μια αυταρχική ένωση που αργά ή γρήγορα θα αναγκαστεί να διαλυθεί μέσα στις ίδιες τις αντιφάσεις της. Γι' αυτό ακριβώς, επειδή η Ευρώπη είναι σε σταυροδρόμι ιστορικό, ζητάμε από κάθε πολίτη να πάει αυτή την Κυριακή στην κάλπη. Cittadini e cittadine di Bologna, l'Europa si trova una svolta decisiva, o la finiamo con l'austerità e riconquistiamo la democrazia, o si continuerà per molti anni sulla strada dell'austerità, della disoccupazione, dell'autoritarismo. O diventerà l'altra Europa o rimarrà l'Europa della signora Merkel, dell'autoritarismo, che prima o poi questa Europa di fatto dovrà crollare. Per questo, per il fatto che l'Europa si trova a un bivio storico, chiediamo da ogni cittadino questa domenica che vada a votare. Θέλω λοιπόν να απευθυνθώ ιδιαίτερα στα πρώτα θύματα αυτής της κρίσης, στους νέους ανθρώπους και στις γυναίκες. Αυτοί είναι που πρέπει να πάνε πρώτοι στην κάλπη. Αυτοί είναι που πρέπει πρώτοι να ξαναπάρουν το μέλλον στα χέρια τους. Voglio rivolgermi innanzitutto alle prime vittime di questa crisi, ai giovani e alle donne. Sono i primi che devono andare a votare, i primi che devono prendere il futuro nelle loro mani. Θέλω να απευθυνθώ σε όλους εκείνους και εκείνες που δυσφορούν με τη σημερινή Ευρώπη και που θέλουν η Δευτέρα μετά τις εκλογές να είναι μια διαφορετική μέρα και τους καλώ να μην απόσχουν από την αλλαγή που θέλουν να διεκδικήσουν. Mi rivolgo a tutti coloro che si sentono a disagio, che si sentono male con questa Europa e che vogliono che lunedì sia un giorno diverso. Gli chiedo di andare a votare, di non astenersi dal cambiamento che desiderano. Άλλωστε, από το μακρινό 1917, ο Γκράμψι μας προειδοποιούσε. Η αδιαφορία είναι το νεκρό βάρος της ιστορίας, γιατί ενεργεί με βαρύτητα στην ιστορία. Ενεργεί παθητικά, αλλά ενεργεί, έλεγε ο Αντώνιο Γκράμψι. E dal 1917, non a caso, Antonio Gramsci ci avvertiva: l'indifferenza è il peso morto della storia, ha conseguenze pesanti sulla storia, la influenza passivamente, ma la influenza. Γι' αυτό και σας καλώ όλους και όλες να προχωρήσουμε μαζί τις τελευταίες μέρες, να μην χάσουμε ούτε στιγμή, ούτε λεπτό. Να δώσουμε τη μάχη πόρτα-πόρτα, ψήφο-ψήφο,
μέχρι την τελευταία στιγμή. Για να είμαστε εμείς η ευχάριστη έκπληξη των εκλογών στην Ιταλία. Για να πανηγυρίσουμε μαζί την Κυριακή το βράδυ τη μεγάλη νίκη στην Ελλάδα, τη μεγάλη νίκη στην Italia. Per poter festeggiare insieme la sera dopo le elezioni la grande vittoria in Grecia ma anche in Italia, vi chiedo tutti insieme di lottare sino all'ultimo minuto in tutte le case, per tutti i voti, fino all'ultimo istante, perché possa diventare realtà il fatto di diventare noi la sorpresa piacevole delle elezioni. Il 25 maggio votiamo per la nostra vita, votiamo per cambiare l'Europa, votiamo per l'altra Europa. Buona battaglia! Vinceremo! Ciao! Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato ed ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. Passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao.